sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ในงานขาวดำ คุณแม่บุญศิลปี ghoramamāramakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็มาร่วมตักบาตร jayamaṅgalāni. ในช่วงตอนเช้า Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, ได้อุทิศส่วนกุศลผลบุญให้แก่ผู้ล่วงลับ jitavā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม iddhībhisaṅkhatamano jitavā ในงานขาวดำคุณแม่บุญศิลปี tantejasā bhavatu te maṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ก็มาร่วม ciñcāya ตักบาตรทำบุญ majjhe santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya ก็ขอขอบคุณท่านผู้ที่ติดตามรับชม คอมเมนต์ มาให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ paññāpadīpajalito